Дети это сильно чувствуют, правда это или неправда. Поэтому лучше не вляпываться. Ирина Ворожцоваез педагог но, лингвист но, психолог но шуыны луоз. Ӵапак интыяз луизы солэн валэктонъёсыз француз психоаналитиклэн ужъёсызъя. Кызетӥ даурын улэм но ужам Франсуаза Дольто пусъе: пинал вордӥськем бераз ик адями, личность. Нылпи шоры тазьы гинэ учкыса, адямилыко, котыр ласянь быгатӥсь но кужмо сямо адямиез будэтыны луоно. Тае лыдэ басьтыса ик дышетоно кылъёсты но, пусйизы 14-тӥ семинаре вуэм ӧнерчиос. Пиналлы юрттыны кулэ улытозяз, но юрттыны не тон бадӟым шуыса, а соин ӵош кариськыса. Пичи мурт пӧртэм сямен, одӥгезлэн одӥг вакытэ кылдоз быгатонлыкез вераськыны мукет кылын, мукетэзлэн мукет дыръя. Коть кудӥз нылпи ас сямен будэ, ас сямен вань котырез, дуннеез эскере, и котькинлэн пӧртэм дыръя со может кылдыны. Семинарын тужгес но трос юанъёс чузъяськизы Пётр Вахрушевлэсь. Пётр Вахрушевлэн кык пиез будэ, пичиезлы 3 толэзь гинэ ай, нош бадӟымез та дырлы ӟуч кылэз уг тоды. Но араме потыса, мукет пиналъёс пӧлын семья ӵем гинэ кылэ. Андрей иностранец. Али гуртын ми удмурт сямен гинэ вераськиськом. Малы ке шуоно, ӟучсэ, малпасько мон, со озьы но тодоз. Но тани «Нуныкай» центр, билингвизм семинаръёсын мынам пие адӟе, куке удмурт кыл со не гуртын, семья пушкын гинэ, со вань мукет адямиос но верасько та кылын. Кошкиз манет, кошкиз кык, кошкиз манет юмшаны. Соня, Соня, кыли, Соня. Удмурт кыл, удмурт шудонъёс, удмурт кырӟанъёс — ваньмыз та чузъяське нылпи площадкаын анай-атайёс секыт юанъёсты сэртон вакытэ. Аня Минзарипова кыкетӥ классын. Удмурт кылэз школаын ум дышетӥське, жаляса вераны лаш, семьяяз гинэ. Та веранэз куспын ассэ но серекъяса вуттэ. Пичи дыръям ай, пе, уродгес ик удмуртэз тодӥсько вал. Мон уг тодӥськы, мон соку младший группаын вал кадь. Но мынам садике почти вань удмурт вал. Вот. И мон кызьы со садикын пыдкутчанме ыштӥ вал, но мама шуиз: кытын тынад, пе, пыдкутчанэд? И вот, мон воспитательницаослэсь юасько, соос как раз удмуртэсь кыкназы ик. И вот, юасько соослэсь, где мой пыдкутчан. Билингва центрын ортчытэм семинар 14-тӥез луиз, нош вераськон ӧръёс уг кулэсмо. Озьы бере, матысь толэзьзэ ини Ижысь анай-атайёсты ӧтёзы выль пумиськонэ. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.